Abono swngnani bagwino chini okrarok achugwi koklam salaimani bisingtwi kisa swk khe da mwthang ba kisa khe da phiyogwi mano hwnwi nai kisisa maichu manwi phaikha. A maichuno jotono baksa rwnani bagwino tini o jaga kaisa panda khaijago. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk swrai swrai kwbangmano naikha hai se, tabuk kaisa omono naina nangnai chwng chini leader. Chini leader rokno leader hinwi chwng uansugwi ma choli lai sinai hai se. Haya hwnkhe tei lama kwrwi. Karon borok bukiya bwle, o chwng haino leader chongwi rwmani kwbangmano chongkha bwle. Siniya. Chwrai bwsa hai sanani thangkhe, chwrai phuru tamo wng, bazaro thangkha khe buphani yak romwi thango hai da. Buphani naile kamchwlwi buduk romwi thango hai se. Jokhon torwi thangkha khe tamo wng a chwrai, torwi thangkha khe, sikla sogwi thangkha khe, khogwi chanani, khogwi nwngnani bagwi, tomung sitra tongnani bagwi tei buphano siniya aphuru. Oi, bono uri rohorna nangana hai se. Bono hai se. So, chini Tipra hani leader, kwbangma kaham kaham leader tongo. A leader no hwnkhe borok tamo khlai? Hamya sil sinai hai se kaisa na kaisa, kaisa na kaisa salai sinai. Kintu chwng hamya sanani thangya phadi, kahamo phadi. Thansa bai khe wngnai ba, thansa thansa ni chap kha bwle, tangwi nwng kuruk kha ba? Ha? Tangwi surungna lama thang ba? Sukuruk ya hwnkhe khe bwsai maya, bwsamani sijaknai. Motha kurugwi thangkha khe bo sab rom sinai ba? Bina khogwi chama manjaknai bwle motha kurukya khe. Abtwi bororokno songotono sukurugwi nosto khaio hai se. Abono chwng sirina nangsinai. Bwswkango chwng uansugwi, babiwi chwng romna nangsinai lama. Puisa lailiya, kaisa chukyano chwng chukrunai. Kaisa kaisano chwng hamjakmani bisingtwi chwng chuba nangnai. Nini sak kaisa simi hama bai wngla. Sak hamjakdi tei kaisa nwng aswk hamjakna nangnai. Hakhe se nini logio tongnai. Haya khe nini logio tongya. Aboni bagwi takhuk tei bukhurok kok sakhe sabaya. Wanama singte tini hopung ai phano kok lai bumano sabaya hai se. Bwswk jora birman manma kha, o birmani kokno sanai mabswk tong? Kwrwi. O birmani kokno sanai hinkhe, o silai twinairok simi se sai manai, tei kebo maya. Tangwi borok to nukjak bwle kuchuk, hacher, hapung, twisa kaibwswk, mura kaibwswk, bo mura bwswk chu, athar mura bwswk chu, por mura bwswk chu, aro tikhireng kaibwswk tong, borok sai mano. Aboni bagwi chwng hojak wng sidi. Chwng hojak, omoni bisingtwi hojak, chwng khangwi chanani bagwi, kaisa na kaisa thoki chanani bagwi, aborokno chwng soman khe se chwng chiri khokna nangnai, hai khe se bolongni mwswi nokhornai. Bolongni mwswino chigra hai sere sere khe thangkhe mwswino nokhorno ba. Ha, no nokhor. Bolongni mwswino bahai khe rwngna nang, abono sabai ma hwnle. Tabuk wngkha, soitano rwkhlai khe chwng baksa chiri khogwi, chiri khogya sa koisa to a soitan tai khalliya. Bujiga? Chwng wngkha paisi tong hwnwi yakarwi rw srapsa kheno. Chwng tai yakarliya na. Yakar sinai khe chwng kubui tin thangnai bwle na. Sikong no khe sikong ma sanai bwle na. Aboni bagwi ready tongni chwng, ang tei aswk kok kwbang narwkla, ani okra rok tongo, okra rok thani norok kok kaham kheno kok khwnawano, borokni agreement no twiwi borok tamo khe tubukha abo borok sanai, abo ang saimaya, tamo khe chwng thansa khe tongnani nangnai, o thansa ni mari chini tei choliya hai se, chini discipline, halna thini je phwrwngjak. Belai khe kaham bai. Hingke tabuk chwng bwskango hiknai chini panda. Tabuk nangkukmani kok sai khwnanai chini General.